Ka seiñ Hynñiewtrep Youth Development Council, HYDC, East Jaintia Hills District, da pynkrehkaam ko ya ka phase 3 yow dawa su ya ka nongsngi katkam ki kyndon aiñ ka minimum wage. Kamtæ da hiar ki cha ki dhaba wa ki petrol pump ka thaiñ Lad Rymbai, wow pait yei pynkrehkaam ya ka minimum wage katkam ka aiñ wei wow pynku leh ya ka bai mala yow lait u chah yowbeiñ ha ki malik wa pynkreh ki. Ka phase 1 wa phase 2 toh kawa da dep leh ha East Khasi Hills. Ha ini i lai pait ka seiñ da chem ko wa boon ki tre petrol pump, ki karkhana, ki dhaba wa restaurant, ym em da bood ki wow su nong katkam ka minimum wage wa da booh da ka sorkar Meghalaya. Da chem wa kiwa kreh petrol pump da yoh ki du kamwa 200 chi sngi, iwa duna yeiwa da booh, wei pynyoo ka leh ym ye ka sorkar jylla wow pynkrehkaam ya ka aiñ kawa da kdaw che yei nongsngi hapoh East Jaintia Hills District. Ka seiñ da ong ko wa katkam ka minimum wage ka bai mala ya kiwa man kam ki unskilled labour toh 525 tyngka chi sngi, iwa mut 13,650 chi bnai, ya ki semi skilled labour wan 565 chi sngi, ne 14,690 chi bnai, ya ki skilled labour wan 605 chi sngi, ne 15,730 tyngka chi bnai, katwa ya ki highly skilled labour wan 645 chi sngi, ne 16,770 chi bnai. Hajrong ini ka seiñ da kylli ko na ka sorkar lada em ko yei kitkhlieh neibynta kiwa dooh wa duk deiwa pynyoo yei hok ki katkam ka aiñ. HYDC Central Body ryngkat ya don lang, ryngkat ya emlang wi yong East Jaintia. I nongyalam hapoh East Jaintia lada emlang ine, nongyalam yong Central Body lada emlang ine, yong Jaintia Zone lada emlang ine. I wani lyngba ni por wani wan yarap i ya i nongkreh nongkhih wa kreh chi dukan. Ani wa dai that, iwa sait tiar, wa kreh chi dukan, wa toh i da tip iwa toh hapoh Meghalaya yong i, toh i dkhar bha iwa yoh u man malik ha dukan ja, la ha dukan that, ha dukan jhur, ini jingwan yong i hini wa toh, ini dkhar hini, ini mynjar hini, wa toh pynku nongsngi wa phi, wa toh ka sorkar leh da pass o, wa toh i nongsngi wa phi 525 tyngka chi sngi. Kat a jingyoo yong i hini, wa uni u dkhar e wa phi, wa em iwa yoh 250, wa yoh 200. Tæ amani ym dap ya. Tang chong bai gari phi ni nu shnong phi? Phi wan? Pai, na Mukhai long wan phi chini 50 i lai, 50 i wan. Betin, ya wan hi ni na sñiaw kmen so ya rap ka bi ka than na ong mo chi man la le ka ka pan ti le. Idu na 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 em wan ya rap ni le sñiaw kmen le na na em dua pai ko yu te. Ina na na ina te te no ti ko ram. E khublei le e chi ko no a sñiaw mo sñiaw e khublei phi wa da. Wan jingi, wan jingi, wan pa yam ni, wan yarap, wan chat yam ni, site sa jing sñiaw ngo wa, dei. Nga le chu no. Kamu kram ga, kamu kram ga se. Yang snow ga ni kaya ka kam ka jam. Kam ka kam da ka biang ba hi, tang ba kata kan jing snow da dei ba ki pun ki ulum temo. Long haba kamtu ba phi ya pep ya ki shait ot beit na ka tulop. Ot, ki pyntiu da ka sngi. Chubu ki tre lai phi sngi. Hap tre lai pa ar lai phi lai sngi de. Mynta chi sngi phi yoh katno? Lada phi yoh 5000 tyngka. Chi bnai phi yoh katno 5000? Mo kata la chi sngi ka la poi phi 192 tyngka. 66 la ne khyn, ta, ta, ta. To khublei chibun ta. Maka. हाँ, 100, छोड़ो, हम बोलेगा, 192 ना, एक दिन। फिर भी खाना तो क्यों नहीं खिलाता? हाजिरा काम करता है, सब खिलाता है। जंगल में हम लोग का खेती में, मतलब, जंगल में काम करता है ना, हम लोग देता है खाना, ऐसा देता है खाना में, दिन में एक बार देता है हम लोग। हाँ, तो सोचो, इतु आप लोग दिया उसको, क्यों उसको जब छुट्टी मांगता भी क्यों कर देता उसका वजह से? वो लोग और क्या खाएगा? भाड़ा गाड़ी खाएगा ने, वो तो घर महीना देगा ने, खाना खाएगा ना, उसका पता। कल से परसों हम लोग बोल दिया आपको, कल से परसों वो लोग कम से कम ऐसा मिलेगा एक दिन। बस। Ynne ka sngi ka HYDC East Jaintia ka da wan wow li pynkynmaw ya sorkar ka da buh ya ki aiñ tangwa em pynemkam u ki. Na ka liang yong i ynne sngi da ym banse la da lai la kam ki petrol pump chibha chiliang katwa chah i bor i buit yong i ynne sngi. Wat ya ki dukan ne Hadooh ki dukan wa booh ki restaurant, hadooh ki hotel, hadooh ki nongdai thad, nongdai jhur, hadooh ki dukan wa phær phær wa em hapoh yong ka East Jaintia ne ka sngi. Tæ chem i leh boon ki bru, ki tymmen, ki khynroo, kiwa kreh ha kitu dukan, lane ha dukan hotel, ki restaurant, wei da pynsñiaw ki leh ya i, wei da ong ki, nadooh 10 15 snem kreh ki ha dukan hotel lane ha restaurant, wa ha ki thaw dai thad, dai tiar, dai tar, wa em hapoh East Jaintia, wa ki da nam da ot ki ya i, da ot kiwa ong ki, kamwa i la 10 15 snem kreh i jooh dukan ne. Wa ya ka bai nong yong ki yoh ka tang du wa 100 tiah. Donhi chi sngi wa u kreh wan ki 12 kynta chi sngi. Neitæ daw i pynkynmoo ya sorkar wa ka da pynmih o ya kani ka aiñ wa toh u yoh ini khon wa duk wa duk wa kynthup lang ya waroh ka Meghalaya hi yong i, wow yoh ya katæ ka bai nong ba ka sorkar wa da booh o. Tæ i u kyrpad jur ya ka sorkar wa ka u pynemkam o, lane u pynemkam o wow li khyndang leh ya kitu ki dukan lane ya ki hotel bad ya ki pump. Tang itæ.